الزلف اللون تزدوث نعم الرحمن ميران نفقايو تلي بورين السوا كانت تستقبل لي نوفو باشوليي سي 15 جويي اما le 26 juillet ايوا كنا نسفهم اشو قلان ذاكي لي لونيفرسيتي بكايف لي فورماسيون نخدم ذاكي لي بكايف كانت ولك دونك سكير لي كومونسانت لي بري انسكريبسيون على لي ريزولتا الباك ils les ont exploités. À ce qui donc les étudiants ou bien les nouveaux bacheliers au sein du Wakin avaient les filières autorisées pour les choix. Donc, et oui les choix. Il y a le 22, le 24 les choix. Il y a le 25, le 26 et les confirmations les choix. Le 3 août, Inch'Allah, Anzar a les confirmations et les affectations définitives. Anzar a chalit chigad al-Vgaif. لكن نزرنا سكوسان لين 13600 لي كانديدان على الباك دونك نسعى ان تو دو ريوسيت 60% داكي ديال الولايين الكايوث نورمالمون دونك كنسعوا 8160 نوفو باشوليين على ديال داك الكايوث دونك بيان سور وكا ديال سيفارا وكا ديال هذه فانا الكايوث ها تنسعى كذا 3000 انا نسكرين سكوساكي أين يعني أجديد أسقسكين لي فورماسيون نسعى لي فورماسيون عندنا على سيركولار نسعى أمثيل يسقارن الماستر كورسوس انتيغري دو ليسانس en biologie c'est le contrôle de qualité et analyse des aliments donc qu'est-ce que c'est درنا c'est lié à recrutement national أنا ناخذ ستابس qu'ils ont maintenu l'année passée قبل مكسنت باسكو لاش بزاف لي ستوديون ازكو سي دونك لانتيد نسعى فينا نومبالاج دي كاليتي ليسونس اليمونتير اي كلانسكزيك يخدم دونك افيك لو ميليو بروفيسيونيل اجديد ايديوسان يضلين لا سيركولير rectificative donc انا ناض اميزول et عندنا خدمن une école préparatoire ou bien des classes préparatoires en sciences et technologies de l'informatique et donc l'informatique ماشي l'information l'informatique on insiste donc sur le mot qui donc informatique donc الرنسيد على circulaire les conditions d'accès نظرات نسقساكي ان شاء الله سيار سبتمبر اتسدي avec un certain nombre d'étudiants on verra شحال تشكان d'ici le 3 août ان شاء الله ثلا يوف تجدد ثاني donc الرنسيد c'est les sciences infirmières ثينا كسناك en 2013 اسقسي دونك النتيد نسعى لي كونديسيون داكسي نسعى لي مويان ان شاء الله هو كاين تسدو اكتلاق الحال ان شاء الله دونك on a appris des choses en 2013 ان شاء الله كي on va les éviter et وكان les étudiants ils vont travailler dans de bonnes conditions et ils vont réussir ان شاء الله اتفك l'opération qui كليكات donc entre le 2 et le 8 septembre dans les étudiants affectés à l'université de Vgaïf Addasen et on a déposé les dossiers ou les papiers la carte d'étudiant certificat de scolarité et on a aussi donc déposé la bourse et l'hébergement la période qui entre le 2 et le 8 donc on a des manières et la période qui inchallah donc a fait les conditions les meilleures conditions pour effectuer donc ces inscriptions définitives. دونك ثقنا دونك سنين لي نوفو باشوليين العسلامه الوان مرحبا بسون اروح خامن ونويسين تسعدي مداكين هاد 5 سنين هاد 6 سنين هاد تخدم الدكتور ان شاء الله تكبل الماكينه غير زدات ان شاء الله تفهم اين الهان اين كنا عاجبن داكي اللي في كايث وان شاء الله كنا نقرا داكي وكنا كنا نعاون ايوا كانت تفسس في اللون تسواعت ان شاء الله. الزلف اللون السلام عليكم أقلع سيق قلون في 4
le campus Abu Dhabi. En fait, c'est le deuxième jour de l'orientation des étudiants nouveau bachelier 2019. Donc, nous sommes dans l'amphi 4 qui est dédié à la faculté de technologie. Donc, il y a architecture, ST, hydraulique et toutes les disciplines enseignées à la faculté de technologie. Donc nous sommes là pour orienter et apporter de l'aide aux étudiants, enfin aux bacheliers 2019 qui viennent ici s'enquérir sur les formations et les filières qui sont dispensées à la faculté de technologie. Donc nous sommes là. Moi personnellement, je suis là pour le département d'architecture. J'ai remarqué avec plaisir qu'il y a beaucoup d'étudiants avec des moyennes assez hautes qui viennent intéresser, solliciter des informations et un complément d'informations sur la filière architecture. Et on est là pour apporter toutes les explications sur ça. Azul Flawan, donc c'est l'université de Bijayaf. Donc c'est un amphi réservé pour la faculté de sciences humaines et sciences sociales. Vraiment, on a reçu des nombres très importants des étudiants. Donc il y a des orientations, des consignes, la formation, des choses. Nous dans le détail, les spécialités, les modules, un ensemble d'informations. Donc il y a إطلي دوسي ال 23 أقرأ سادسا حشمة رابعة حشمة فوق لي بورت زوفيرت نخبينا في لانا غاس نتفهمسن فينا دي كونساي من زمان نخمسن pour des orientations beaucoup plus pédagogiques. Bonjour, nous nous retrouvons au centre de calcul au niveau d'Abu Dhabi, là où se déroulent les préinscriptions des nouveaux bacheliers 2019-2020. Là où nous sommes dans une salle, là où ça se passe l'opération. Comme vous voyez, nous recevons les étudiants pour faire la préinscription. Centre de calcul, les nouveaux bacheliers pour faire leur choix. Les préinscriptions, c'est la première phase, première étape. Donc le nouveau bachelier, ADS, a faire 4 choix parmi la liste des filières autorisées selon la moyenne. Donc le deuxième jour, le dernier délai pour la première étape. Le 25 et le 26, l'étudiant, le nouveau bachelier, il a confirmé qu'il a le choix. Je m'appelle Sadas Lydia, j'ai 19 ans, je suis une nouvelle bachelière. C'est le préinscription d'Abu Dhabi. Bon, au début, je me pour Gabara, mais il y a des guides
des feuilles d'orientation. Après, nous avons les amphis numéro 6, 5, 4, 3. L'amphi numéro 6. Après, j'aimerais bien être ma biologie, sciences de la nature. J'ai eu des informations et tout. Après, je suis allée d'ailleurs pour faire les choix. Donc, j'ai fait 4 choix, mais une demeure. Donc, je vais refaire le 25, Inch'Allah. بون زول في الاول مرحبا يسوينا هردايا لونيفرسيتي نبقى في بوذاو يمكن لي نوفو باشوليا نويد ضربا كاس قاسيه خليكم سوالي من يسد نخدم لي زانسكريبسيون الله يبارك الحاله تاع عدا تريبيان استقبلنا هذا كي يقوم شاكان بلوك تصاف دينا دي بيرو ايديني الموث حوايج تكرا موث بها تخدم تكرا الحمد لله ايني نبغى ذا ينوفات ان شاء الله انا ريوسي الزول في الاول يمكن اذا نخليكم واحد لادو اين عندنا لي زوفر يونيفرسيتير لي دو ديريكسيون لادو نفقايث واحد لادو القصر نسد على لي بورت اوفيرت يمكن نسفهم ام كيخدم الاستوديو لي انسكريبسيون بار انترنيت اين عندنا لا بورس ترانسبور ليبرجمون كونسيرنون الدوسي دو لا بورس نسفهم دا شو دو دوسيي لي كونسلطاسيون دو دوسيي لا بوبراسي سي دي شاج ليتيديون ل 2 سبتمبر هاد نسفهم السيت راه داخل لي انسكريبسيون السيت هذه الدين le 8 2017 août l'étudiant doit obliger هذيك شمال السيت هذه خمس انسكريبسيون دوموند ديبرجمون دوموند دو بورس دوموند ترانسبور وثم تاعنا ثلوث ليبرجمون هذه خف دوموند ليبرجمون ونما تاعنا ثلوث ليبرجمون هذه خف دوموند ترانسبور مات لا بورس تاعنا ثلاث مرات وبليجي تخم لي دوموند ومن بعد ديسي على 2 سبتمبر هذا هيان الدوسي دا مقرانا دسفام لي كذا شوتن ازن ك ديبليون باسكو الديبليون نخدم دينا توت لي بياس فورنير سي بور سا الذي هو كذا هي يتسوغ لي بورتوفير نخبيت ندو 15 سولون لا برولونجي صحاب اليونيفرسيتي نبرولونجي دي دنسن على ميد 25. Bon, je m'appelle Laetitia Bara, lycée technique au Mehdaden. J'ai eu mon bac SGCN, filière langue étrangère. Aussi, les choix qui nickel. J'ai pris les dépliants, les choix et tout. J'ai pris ma décision et l'achat. C'est une série alors le centre de calcul. Il y avait plein de choix. Même les filières, sincèrement. كان الدغوا نحقريت فريمون مي فينالمون جورجي سينا بزاف لي شوا لان ميم الخدمه جوري كي قاملوش الخدمه زي سوفغاي تو فينالمون نتي ساعه بزاف لي شوا اي تو اي تورا مازال قلنا تاع سكن درن باسكو تاع 4 شوا ومن تورا قلنا 4 شوا تورا قلنا تاع ساغ درن ان شاء الله لو 3 اوت ان شاء الله فوالا بون السلام عليكم كيسميو حسين جعفري نوفو باشولي نوفو اتيديون عرديه نسد السي نخدم لي شوا نوف كنديين كوم لونغ ايترونجير 15 لي شوا اختارها السي 4 اختارها كوم برمي شوا لونغلي نتمنى ان شاء الله تايتي تفكانو تبعيني نتمنى ان شاء الله وهذه وفق ربي كذا ان شاء الله وكيدير سنه قرن دي